مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين. الحمد لله في كل آن وحين. الحمد لله كما حمده نبينا سيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا. وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: فوق كل ذي علم عليم. صدق الله العظيم. وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. ارو دانائے سبل ختم الرسل، مولائے کل، جس نے غبار راہ کو بخشا، فرود وادیِ سینا، نگاشت کو مستی میں، وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki finn akord nou sa lokazion la, finn donn nou sa tawfik la pou reyni dan bargah Ilahi, pou aprann shariat Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, pou aprann din Islam. E sa, nou kapav dir ki nou garanti ki Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir nou pou reyni dan bargah Ilahi. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou sa linvitasion la, e letan li finn donn nou sa linvitasion la, nou profite avek sa, nou profite avek shariat Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, pou nou kapav gagn sikse dan dunya osi, nou kapav gagn sikse dan axirat osi. Kouma nou ti pe explike yer apropo bann wajib dan namaz, ki ena 17 wajib dan namaz, e selwi ki finn rat enn wajib parmi sa 17 la, li ranplas li par sajda sahou. E nou ti rakonte kouma sajda sahou finn vini, se premie Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ki ti fer sa aksion la dan namaz Asr. Ena kat rakat, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti fer de, ti asize dan premie attahiyat, ti lir attahiyat, ti finn lir Daroud Ibrahim, apre li fer salam premie kote, salam deziem kote. Bann sahaba dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, be dan namaz Asr ena kat rakat, ou'nn finn lir zis de." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn debout, finn fer so trwaziem rakat, katriem rakat, li'nn fer attahiyat, li'nn fer sajda sahou, apre li'nn finn konplet so namaz, salam premie kote, salam deziem kote. E boukou bann personn dir ki maazallah Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn fer erer letan li finn fer sa. Me ekout bien, mo bann frer, ninport ki enn nabi, pran ziska Adam alayhi salam, pou vinn ziska Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, sa bann nabi la, zot pa fer kiksoz par zot, tan ki zot pa gagn permision avek Allah subhanahu wa ta'ala. Vedir tou bann nabi pran ziska Adam alayhi salam, pou vinn ziska Nabi Janab Muhammadun Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, tou sa bann nabi la, letan finn fer enn aksion, finn fer sa aksion la par lord Allah subhanahu wa ta'ala, fode gagn lord avan pou sa bann nabi la finn fer sa bann aksion la. Me si zordi nou, insan, nou pe dir ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn fer erer, be nou poz sa personn la enn kestion, be si to pe dir ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn fer erer, kouma to'nn finn konn masla sajda sahou? Si zot pe dir ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn fer erer, be premie masla sajda sahou ti fer dan Masjid Nabawi, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti fer, me kifer, kouma to'nn finn konn sa? Vedir Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn fer Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam fer sa, pou ki bann mousalman, bann ahle iman, bann sahabi Rasoul aprann ledikasion din al-Islam. E pou aprann din al-Islam, li pa neseser ki ou trap enn liv ou lir. Li pa neseser ki ou bizin gete mem pou ou kapav lir, me ou tande osi ou kapav aprann din al-Islam. Par exanp, ena enn hadis apel hadis Jibril. Sa hadis la, li osi kone par hadis Jibril, li koumanse par "Baynama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam." Enn fwa, kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti asize avek bann sahaba, avek bann sahaba kiram, "Baynama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam zata yawmin", enn zour, "iz tala'a alayna rajulun atharu safar." Enn personn finn aparet. "Wa la ya'rifuhu minna ahad." Parmi bann sahabi Rasoul, finn presize, "Wa la ya'rifuhu minna ahad", parmi bann sahaba, personn pa konn sa personn la. "Hatta jalasa ila Nabi sallallahu alayhi wa sallam", li finn al asiz kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kouma finn asize? "Fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakhizayhi." Vedir, moman ki, kouma nou asize dan tahiyat, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe asiz isi, sa personn ki sa bann sahaba kiram pa konn li, li osi finn vini, finn kol so zenou avek zenou moubarak Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e finn pran so lame, finn met sa dan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, finn poz sa lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so zenou moubarak. E sa personn la, kot hadis pe dir ki pe dir, "بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم، إذ طلع علينا رجل أثر السفر ولا يعرفه منا أحد." E sa personn la pena okenn tras de vwayaz ki linn traverse, linn fer vwayaz, linn vini. Kifer hadis moubarak finn dir ki sa personn la pena okenn tras de vwayaz? Parski lepok avan, pa ti ena bann fasilite transpor pou vwayaze, zot ti pe vwayaz dan dezer, e letan zot ti pe vwayaz dan dezer, ti ena bann lapousier ti pe vinn dan zot linz. Be sa personn la, seki inn vinn dan darbar Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li pena okenn tras de vwayaz, so linz li bien blan e so seve li bien nwar. Finn asiz kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, linn finn kol so zenou avek zenou moubarak Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه, e linn finn pran so lame, linn finn poz sa lor zenou moubarak Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, أخبرني عن الإسلام." Inform mwa apropo Islam. Letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, قال: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Islam se sa ki to donn gawahi lor Allah subhanahu wa ta'ala e Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li Allah subhanahu wa ta'ala so Rasoul. Sa personn ki inn poz kestion la, e dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam," قال: صدقت. Ou'nn finn bien dir. Me bann sahaba finn etone letan sa personn la finn dir sa, e dir, fode enn personn pa konn enn kiksoz pou li demande. Me sa personn la pe poz kestion, letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe reponn repons, li pe dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ou'nn finn bien dir." Li redir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, أخبرني عن الإيمان." Inform mwa apropo iman. E dir, "الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر." Ou bizin amenn iman lor Allah subhanahu wa ta'ala, lor so bann rasoul, lor so bann kitab, lor zour de Yawmul Qiyamah, lor so bann farishta, vedir nou bizin amenn iman lor sa bann kiksoz la. Li dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, أخبرني عن الإحسان." Inform mwa apropo ihsan, ki vedir ihsan? Li dir, "أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم يكن تراه، فإنه يراك." Li dir, letan to pe akonplir namaz, akonplir namaz dan enn fason ki to pe trouv Allah subhanahu wa ta'ala. E si to pena sa kapasite la pou trouv Allah subhanahu wa ta'ala, be panse ki Allah subhanahu wa ta'ala pe get twa. Alafin, letan sa personn la finn poz sa bann kestion la, finn ale, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ya Umar, أتدري من السائل؟" O Umar radiyallahu ta'ala anhu, eski to kone kisannla ti vinn dan mo darbar? Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu dir, "الله ورسوله أعلم." Allah avek so Rasoul konn pli bien kisannla ti vinn dan so darbar. Vedir, lao dan sa hadis la, ti pe dir, "ولا يعرفه منا أحد." Parmi bann sahaba karam, personn pa konn sa personn la. Me letan Umar pe dir, "الله ورسوله أعلم", vedir Allah avek sa Rasoul la, li kone kisannla ti vini. Sa montre ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti ena ilm ghaib dan li. Sa enn prev montre ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti ena ledikasion invizib dan li. Letan li dir, "O Umar, أتدري من السائل؟" Li dir, "الله ورسوله أعلم", Allah avek so Rasoul konn pli bien kisannla ti vini. Li dir, "قال: جبريل أتاكم يعلمكم دينكم." Sa personn ki ti vinn dan mo darbar la, sete Jibrail alayhis salam ki li ti vinn dan mo darbar pou poz mwa kestion pou zot bann sahaba karam, zot aprann ledikasion din al-Islam. Vedir ki pou aprann din al-Islam osi, ou kapav tande, ou aprann, ou kapav gete, ou aprann, me selman enn kiksoz seki inportan, kone avek kisannla ou pe al aprann din al-Islam. Pa al aprann din al-Islam avek enn personn ki limem ena roustak Nabi dan li. Pa al aprann din al-Islam avek enn personn ki ena lennmite avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ena lennmite avek bann sahaba, ena lennmite avek bann awliya karam, me aprann ledikasion din al-Islam avek bann personn, selwi ki ena muhabbat Rasoul dan so leker. Aprann din al-Islam avek bann personn ki ena muhabbat Ilahi, muhabbat Rasoul, muhabbat awliya karam dan zot leker. Alafin, apre ou pou trouve ki bann lavantaz ki ena letan ki ou frekant bann dimoun seki ena muhabbat Rasoul dan li, bann personn selwi ki ena muhabbat awliya dan zot leker, ou frekant zot, ki kalite, ki soz ou gagne, inshallah, apre nou pou vinn ladan. Me nou ti ariv lor sa wajib, vedir 17 wajib ki ena dan swalat, e si ou finn rat sa wajib la, par bliye, ou ranplas li par sajda sahou. Me si enn personn par espre avek jan bouj kar, vedir par espre, li finn rat enn wajib dan namaz, kantmem li fer sajda sahou, sa namaz la, li pa pou konte, li bizin repet sa namaz la. Ti arive lor dil pou bann sounnat dan namaz, vedir ki bann sounnat ena dan namaz, ki bann aksion ki ena, ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, bann aksion Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan swalat, ena 24. Ninport ki sounnat, si enn personn finn rate, li vinn gounehgar. Ninport ki sounnat, ki aksion ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn fer, si sa personn la finn rat li, li vinn gounehgar. Par exanp, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki gard labarb, e si ou pa finn garde, ou vinn gounehgar. Sa pa vedir ki ou pena labarb, sa vedir ou pena muhabbat Rasoul dan ou leker. Sa pa vedir li kapav, akoz ou travay, ena bann kondision ankor, me letan ou'nn rat enn sounnat pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ou vinn gounehgar. Vedir dan swalat, ena 24 sounnat, e si parmi sa bann sounnat la, ou'nn finn rat enn ladan, ou vinn gounehgar, ni ou bizin repet sa namaz la, ni ou bizin fer sajda sahou, parski sa aksion la, li sounnat. Vedir, premie sounnat dan namaz, dan takbir tahrima, ou lev ou lame, ou tous ou zorey, ou pronons Allahu Akbar, e sa li sounnat dan namaz. E letan pe fer Allahu Akbar osi, nou ti explike ki pa koumans ou lame ziska anba, ou dir Allahu Akbar, non. Ou koumans par ou zorey, ou depla lame direksion Kaaba Sharif, e ou figir, ou lestoma direksion Kaaba Sharif, li sounnat dan namaz. E trwaziem, letan enn personn pe fer imamat, tou bann takbir li bizin lir for, kouma Allahu Akbar, Sami Allahu liman hamida, et cetera, li sounnat dan namaz. Atas lame anba lonbri, e pou bann madam li lor lestoma, sa se li sounnat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, katriem. Par exanp, nou pou dir ki Imam Abu Hanifa radiyallahu ta'ala anh finn dir atas anba lonbri, Imam Shafi'i, Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbal radiyallahu ta'ala anh finn dir atas lao lonbri. Me lor lestoma, okenn sa kat imam la pa'nn finn dir. Vedir, letan ou pe fer swalat, swa ou atas ou lame anba lonbri, swa ou atas ou lame lao lonbri, me lor lestoma, parmi sa kat imam la, pena okenn imam ki finn dir ou atas ou lame lao, lor ou lestoma. E sinkiem, li sounnat pou lir sana, vedir Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka asmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruk, li sounnat. Siziem, lir ta'awuz, vedir A'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, lir dousman, li sounnat. Lir soura Fatiha e lir Amin dousman dan leker, li sounnat. Aster ena enn hadis kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, Letan ou pe fer swalat, ba'da suratul Fatiha, faqulu amin. E dir apre soura Fatiha, ou dir amin. E dan mem hadis, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir, ba'da sami Allahu liman hamida, faqulu rabbana wa lakal hamd. Apre ki imam finn dir sami Allahu liman hamida, dir rabbana wa lakal hamd. Dan hadis la, pa'nn finn presize eski alham pou lir for oubien alham pou lir dousman. Me ladan ena enn lozik. Ki lozik ki ena? Si dan mem hadis, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir apre soura Fatiha ou lir amin, amin, e apre sami Allahu liman hamida, ou dir rabbana wa lakal hamd. Pa'nn finn presize ni for, ni dousman. Be ladan ou pa pou kapav amin ou dir li for, e rabbana wa lakal hamd ou dir li dousman. Sa, ena bann mufassirin, ena bann ixtilaf ladan, me nou, dapre Imam Abu Hanifa radiyallahu ta'ala anh, ki li sunnat nou lir amin dousman. Neviem, apre ou'nn al dan roukou, letan ou'nn finn deboute, sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamd, vedir ou lir Allahu Akbar, letan ou pe al dan sajda, li sunnat. Tou rakat, avan ou koumanse, ou lir Bismillahir Rahmanir Rahim dousman, li sunnat. Trwaziem e katriem rakat, par exanp, namaz Zohar, namaz Asar, namaz Maghrib, trwaziem rakat, e namaz Isha, so de dernie rakat, ki ou lir Souratul Fatiha. Par exanp, nou pe fer namaz Isha. Nou finn fer namaz Isha, nou finn lir Alham, nou finn lir Inna a'tainakal kawsar. Nou finn fer roukou, nou al dan sajda. Nou leve depi dan sajda, nou pe fer deziem rakat, nou fer Alham, nou finn lir Qul huwallahu ahad. Nou asize dan Attahiyat, nou pe koz namaz faraz la. Aster letan ou'nn fini lir Attahiyat, ou bizin leve fer trwaziem rakat, katriem rakat. Be sa trwaziem e katriem rakat la, ou pa bizin lir Alham avek enn soura, ou lir selman Alham, li sunnat. Ou lir selman Alham dan bann namaz, seki ena plis ki de rakat, sa de dernie rakat la, ou lir zis Alham, ou lir zis Alham. Sa pou bann namaz faraz. Me pou bann namaz sunnat, bann kat sunnat, par exanp, kat sunnat Zohar, kat sunnat Asar, dan sak rakat, ou bizin lir Alham avek enn soura. Vedir, dan namaz ki li Zohar, ki li sunnat pou Zohar, ki li sunnat pou Asar, ki li sunnat pou Isha, vedir, letan ou pe fer sa swalat la, ou bizin lir premie rakat, Alham avek enn soura, deziem rakat, Alham avek enn soura, trwaziem rakat, Alham avek enn soura, e katriem rakat osi, Alham avek enn soura. E 12em, kan ou pe fer roukou, letan ou pe fer roukou, ou lipie pa bizin kabose, vedir ou lipie bizin res drwat. Ena boukou bann personn, li kabos zot lipie enn tigit pou zot ledo li kapav tourne bien, me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir pa kabos zenou, e letan ou pa pou kabos ou zenou, ou fer roukou, li sunnat. 13em, 14em, pandan ki ou pe deboute apre roukou, letan imam inn dir sami Allahu liman hamida, e muqtadi, bann musalli dir rabbana wa lakal hamd, li sunnat. E 15em, pandan ki pe al dan sajda, poz ou zenou avan, ou poz ou lame, ou poz ou nene, e apre ou poz ou fron, e letan leve, ou lev li an anver, vedir li sunnat dan namaz. Dan sajda, ou bizin ekart ou de lebra, dan sajda, dan moman ki ou pe fer sajda, ou bizin ekart ou de lebra, letan ou pe fer namaz individiel. Vedir, letan ou pe fer ou bann sunnat, ou bizin larzi ou lebra. Me dan jamaat, letan ou dan jamaat, ou bizin sere, parski ou bizin panse ki akote ou ena bann frer mousalman ankor. 16em, 17em, ou pla lame, vedir ou pla lame letan ou al dan sajda, li bizin direksion Kaaba Sharif, vedir ou bann ledwa, ki li dan lame, ki dan lipie, li bizin direksion Kibla Sharif, li sunnat dan namaz. Toulede lame bizin poz lor lazam kan pe fer attahiyat, vedir si mo zenou finn aret la, mo ledwa bizin aret isi, li pa bizin ni, par exanp, sa mo zenou, mo pa pou kapav trap mo zenou koumsa, ou bizin fer li koumsa, apre kit enn ti lespas ant sa bann ledwa la. Li sunnat dan namaz. 20em, pandan sajda, pandan sajda ki ou pe fer sajda, vedir ou ledwa, letan ou al dan sajda, ou ledwa bizin ouver enn tigit, li bizin direksion Kibla, vedir ou ledwa dan lame e ou ledwa dan lipie osi. E remarke ki letan ou pe fer sajda, letan ou finn ploy tou ou bann ledwa bien, ou pou trouve ki ou sajda, ou fron finn poze, ou nene isi finn poze ziska li tous sa lezo la. E letan ou asiz dan attahiyat, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir sa pous la, omwin si ou pa kapav tourn tou sa ledwa la, tourn zis sa pous la, parski letan ou asize dan attahiyat, si ou pous, ou gro ledwa pa tourne, sa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki ou disan pa, ou leker pa ponp, disan pa fonksionn antie lekor. E aster, siantis finn prouve ki letan ou asiz, dan moman kouma nou asize dan attahiyat, si ou gro ledwa pa finn tourne, vedir ou leker pa ponp disan. Sa 1400 bann ane Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn fini fer irshad. 21, dan attahiyat, letan ou dir "Attahiyatu lillahi wassalawatu wattayibatu wassalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh", ou ploy ou lame, ou dir "Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah", ou bes ou ledwa, li sunnat dan namaz. E apre, ou finn lir attahiyat, ou lir Daroud Ibrahim, oubien Allahumma firli, ou lir Daroud Ibrahim, apre enn dwa, par exanp, ou lir "Allahumma firli wa li walidayya wa li ustazi wa li jami'il mu'minina wal mu'minat, wal muslimina wal muslimat, al ahya'i minhum wal amwat, bi rahmatika ya arhamar rahimin", ou fer salam premie kote, ou fer salam deziem kote. E 24em, pou enn imam, letan li pe fer namaz, li pe diriz enn namaz, premie salam, li bizin fer enn tigit for, e deziem salam, li bizin lir enn tigit dousman, se prinsip de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li sunnat. Vedir nou ti aprann set faraz avan swalat, set faraz dan swalat, e nou ti aprann 17 wajib dan namaz. Azordi nou finn aprann 24 sunnat dan namaz. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik pou met sa an pratik e li donn nou tawfik pou fer zefor pou fer nou bann ibadat bien. E letan nou pe fer ibadat si nou pa get kat kote, e sa si li sunnat ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nimero 16, mo ti rate, ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir letan ou pe fer swalat, letan ou finn atas ou lame, kot ou fron poze, ou get laba mem, sa si sunnat. Letan ou al dan roukou, letan ou al dan roukou, ou get ou de pous, sa si li sunnat, oubien omilie ou de pous, sa si li sunnat. Letan ou asize dan attahiyat, ou get ou lonbri, sa si li sunnat. E letan ou pe fer salam, ou get ou zepol, sa si li sunnat. E ninport ki personn ki finn rat enn sunnat oubien de sunnat dan namaz, ni li bizin ranplas li par sajda sahou, ni li bizin re-repet sa namaz la, me selman sa personn la, li vinn gounehgar. Selwi ki rat enn sunnat dan namaz, li vinn gounehgar. E ninport ki sunnat osi, si enn personn finn rate, li vinn gounehgar. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Nou debout, nou fer salat salam.